Хӗле пӑтӑрмахсӑр кӗме халех хатӗрленмелле. Ҫакӑн пек чӗнӳ янӑрарӗ паян республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи координаци канашӗн ларӑвӗнче. Тӗп вырӑнта коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем. Коммуналлӑ хуҫалӑхри кӑмӑлсӑрлӑх шӑв-шавӗ лӑпланмасть, пӗрехмай ӳссе ҫеҫ пырать. Ҫынсем хӑйсем коммуналлӑ тӑкакӗсене вӑхӑтра саплаштармаҫҫӗ е чылай чухне управляющи компанисем хӑйсене йӗркесӗр тытаҫҫӗ. Сӑмахран, Ҫӗнӗ Шупашкарти НАВЭК организацие килер. Вӑл энергипе тивӗҫтерекенсен умӗнче 300 миллион тенкӗлӗх кивҫене кӗнӗ. Ун пирки шав самай вӑхӑт пырать. Нумай пулмасть унӑн йӗркелӳҫи те улшӑннӑ, Мускава куҫнӑ. Унсӑр пуҫне ытти муниципалитетра та лару-тӑру чаплах мар. Сӑмахран, коммуналлӑ тӑкаксемшӗн кивҫене кӗнипе Ҫӗмӗрле хули те хӗлле каллех шӑнма пултарать. Патшалӑхран парӑмран хӑтӑлма 60 миллион тенкӗ пулӑшу илнӗ-ха хайхисем. Управляющи компанисем умӗнче хваттер хуҫисем те кивҫене час-часах кӗреҫҫӗ. Паянхи куна вӗсем 970 миллион тенкӗ тӳлесе татман. Ӑшӑ памалли вӑхӑтчен нумай та юлман. Парӑмсем ӳсеҫҫӗ, ҫавӑнпа та тивӗҫлӗ ӗҫсем туса ирттермелле. Кам хӑйне сӗмсӗр тытать, ыттисене хисеплемест, вӗсене чармалла. Пур ӗҫе те вӑхӑтра туса пымалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Унсӑрӑн ҫынсем ӳпкевсемпе пуҫлӑхсем патне ҫӳремешкӗн пӑрахмӗҫ терӗ вӑл. Строительство министрӗ Олег Марков пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫ-пуҫсем графикпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Котельнӑйсене хатӗрлеҫҫӗ, топливо туянаҫҫӗ. Паянхи куна мазута кирлинчен 82% янтӑланӑ, ҫӗр кӑмрӑкне вара 88% таран. Шупашкар та сивӗ хӗл кунӗсене майӗпен хатӗрленет. Ҫапах та тӗп хулара ӑшӑ паракан сетьсенче, котельнӑйсенче оборудовани кивелнӗ, юрӑхсӑра тухма пуҫланӑ. Вӗсене ҫӗнетмелле. Ҫавӑнпа та тимлесе ӗҫлемелле кунта пайтах, терӗҫ канашлура. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.